Ingcali kwiziko lophando kwimiba ephathelene nokhuseleko uGqirha Johan Burger uthi ukuba liyongezwe ixesha lale nkqubo yokumiswa ngxi kweentshukumo kweli kuza kubangela ukuba abantu bangakwazi ukulawuleka ngenxa yokuba bengenayo into esiwa phantsi kwempumlo njengoko eli lizwe linabantu abaliqela abahluphekayo. uGqirha Johan Burger uthi izintshukumo zokuqhekezwa kwevenkile ziphenjelelo lolwaphulomthetho. Kodwa uthi nangona kunjalo urhulumente khange akwazi ukucwangcisa ngokugqibeleleyo njengoko eli lizwe linabantu abaliqela abangathathi ntweni. It's a desperate situation. We have large groups of people condensed into small spaces in a situation where there's no income, there's no money, there's no food. They are left in the end with very little alternatives. Uthi urhulumente unamandla ukukhokhela inkqubo nokunceda uninzi lwabemibeli ngokutya ngelithintela iziganeko zokuqhekezwa kwevenkile. We need another kind of intervention, and that is large-scale food support system that needs to be put in place. And we have the means. We can do that. We just need someone to take the lead to do this on a large scale that would address this kind of need that exists and the desperation that this kind of situation is creating. Uthi ukuba umkhosi weli notyala kwiilokishi zeli uqhubela phambili nokuqinisa isandla oku kungadala inzondo kubemibeli. We'll see large groups rising and then direct their frustration at the security forces. This is a huge risk that exists, and it's a dangerous situation that could develop. uBurger ulebele ngelithi urhulumente kufuneka alungise ukukhawuleza impazamo zakhe ngeli xesha lokumiswa ngxi kwentshukumo kweli.